kok pelan muternya, kita bisa gedekan kok, besarkan ya gasnya. Nah, nanti dia semakin cepat berputar. Dan oke, kalau diperhatikan nyala kan tengahnya merah. Oke, ya memang maksimal seperti itu, jangan mengharapkan seperti turbin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya, hari ini saya dapat paketan lagi. Nah, kemarin saya beli barang berupa pemanggang yang pakai kompor gas, jadi tidak pakai bara api ya. Nah, hari ini kita akan coba buka, bongkar isinya apa saja. Dan paketannya, oke, ini paketannya. Nah, kenapa harus divideokan? Ya, karena fokus. Nggak kelihatan. Nah, karena ada tulisannya. Oke. Nah, itu sekarang kelihatan ya. Oke. Yuk, sekarang kita bongkar. Nih, gunting. Oke, panggangan ini saya ambil yang Maspion. Saya kemarin sih mintanya ya Maspion ya, yang buatan Indonesia. Memang ada yang lebih murah, yang sekitar harga mungkin 30-an ribu, tapi saya lihat reviewnya kurang baik. Banyak minusnya, ada yang bilang tipis, gampang penyok. Jadi ya, coba saya beli yang Maspion. Selain produk Indonesia, saya lihat reviewnya juga cukup bagus ya di marketplace, di online store. Oke, nah, Maspion. Oke. Ini panggangan saya beli di harga 70.000. Untuk di pasaran harganya sekitar 65 sampai 75.000 ya. Oke, ini pakai gas. Jadi nggak perlu repot-repot kipas-kipas arang gitu ya. Oke, kita lihat sekarang dalamnya apaan. Oh iya, tebel. Asli tebel banget ini, beda sama yang 30-an ribu. Oke, ini hitam krom sepertinya, ini electroplating, jadi awet catnya, bukan cat semprot ya. Kemudian ada oke, nah, ini tungku baranya di tengah ya. Dan ini besi penyangganya yang kecil, dan ini pancinya, ini asli tebel banget ini, beda dengan harga yang 30.000. Yang 30.000 saya udah pernah lihat, dan itu tipis, hampir seperti apa ya, seperti cetakan roti. Yang ini tebel beneran. Rangkai bentar yuk. Nah, ini ya, ada 4 piece, 4 bagian. Oke, ini base nya. Kemudian kita taruh ini apa ya, dudukan baranya ya. Nah, dan ini nanti berputar harusnya ketika dipanaskan. Oke, lancar. Dan kemudian kita taruh pemanggangnya di sini. Sip. Oh iya, sebelum bakar, belum memanggang, nanti diisi air sedikit ya. Jadi mungkin kecap atau bumbu-bumbunya yang
jatuh, nggak langsung nempel dan nggak gosong. Yuk sekarang kita tes ke atas. Nah ini ya sudah jalan berputar. Oke, jangan lupa dikasih air. Nah, nggak kosong. Oh iya, ini tadi ternyata terlalu tinggi, jadi dudukan asli kompornya yang ini saya lepas dulu, jadi posisi biar baranya itu yang berputar itu bisa lebih dekat dengan api ya. Oke, kelihatan. Nah, kok pelan muternya, kita bisa gedekan kok, besarkan ya gasnya. Nah, nanti dia semakin cepat berputar. Dan oke, kalau diperhatikan nyala kan tengahnya merah. Oke, ya memang maksimal seperti itu, jangan mengharapkan seperti turbin ya. Oke. Oh iya, panas ya. Oke, tambah merah ya. Tambah nyala tuh. Oke. Apa? Pak, kok jadi merah? Jadi merah ya nak ya. Kenapa? Panas. Karena kena api bawahnya. Kayak kebakaran itu loh. Oke. Kayak yang di HP-nya, kayak yang di HP-nya Umi itu loh. Iya. Semakin jangan dekat-dekat ya. Nah, sekarang dimatikan. Oke. Kenapa sih? Sementara sampai sini dulu ya tesnya ya. Besok bakar-bakarannya. Besok kita cari bahannya dulu. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.